Mamela ke. Masiyiqale ngepattern, andithi? Ipattern yethu izawuthini konje? Izawuthini? Uqala entloko, ujikele, uhle, usike umgca. Andithi? Kodwa ke ngufu lona, ne? Kodwa masenze ipattern, ne? Izawuthini ipattern yethu? Izawuthini? Uqala entloko, ujikele, uhle. Ne? Masiqale senze ipattern, kuba kaloku ipattern iza kunceda into yoba uqhele ukubhala msinyane, andithi? Ne? Tsiba umgca. Masitsheni? Qala entloko. Good. Okay, ima. Senze ipattern. Ithini ipattern? Qala. Good. Andibava abanye. Luthando, andikuva. Very good. Sibe ubeke umnwe wakho. Phinda. Uqala entloko, uhle. Ujikele, uhle. Good. Phinda. Uqala entloko, ujikele, uhle. Masiye kwakhona. Uqala entloko, ujikele, uhle. Okay, masiye kwakhona. Uqala entloko, ujikele, uhle. Okay, yabona uba ndiphele ekugqibeleni kwephepha lam? Ne? Yabona? Ndiphele ekugqibeleni. Okay. Ne? Masiyiphindeni kwakhona. Ndifuna ndiyibambe nonke because yile nto nizawuyenza phaa ezincwadini, andithi? Okay, masiye. But ndifuna ukukhawulezisa njena, so kufuneke nithini ke ngoku? Sukwazi, ndithi khawuleza, sukwazi. Mna ndiyanishiya. Hayi, sushawuta, sushawuta, khawuleza, sushawuta. Oh, hayi mana, ndisanithanda, nindixelele kakuhle uba mandenze ntoni, kandiqhwabe kancinci. 1, 2, 3. Okay, mamela ke. Uqala entloko, ujikele, uhle. Andithi? Yipattern yethu leyo. Ne? Ne? Masiye ke ngoku, sawuqhubeke kaloku, sigqibile ipattern. Ngoku sizobhala u F. Ne? Uqala entloko, ujikele, uhle. Andithi? Qala entloko, uhle, ndiyanishiya, ehe. Ke. Yabona uba ndiyacotha? Good. Ngithanda. Uqala entloko, ujikele, uhle, usike umgca. Uqala entloko, ujikele, uhle, usike umgca. Uqala entloko, ujikele, uhle. Okay.